22000 чурттакчылыг Улуг-Хем кожуунда хөмүр-биле одаар бажыңнарны хандырып турар одалга складының ажылында чымыштыг хүннер эгелээн. Кышты өттүр одалга сезонунуң үезинде 15000 тонна хөмүр-дашты хереглекчилерге садып турарын складтың удуртукчузу Саян Демирел дыңнадып турар. Кышты өттүр болза одалга үезинде барык 15000 тонна чедир хөмүр-дашты Улуг-Хем кожууннуң хөмүр чамыры черинге болза чылдың-на ынчалдыр эккеп турар бис. А оон аңгыда болза чылдың соок азы чок болза чылыындан хамааржыр болуп турар. Ынчаарга ам энир чылын болза хөмүр-дашты 12 хире муң тонна болза Улуг-Хемниң хөмүр чамыры черинге болза эккелген бис. Ынчаарга бо чылын болза соогу дыңзып турарын барымдаалааш, 20 хире муң тонна хөмүрнү болза бээр эккээр деп шак ындыг сорулгалыг бис. Ынчалза чок, ам черле үе көргүзе бээр боор. Бир айда болза 3 хире муң тонна хөмүрнү болза эккеп турар деп шуут чидиг чугаалап болур бис. Чүл дээрге ам кожуунувус болза-даа улуг, кожуундан аңгыда бо хоорайывыстың чурттакчылары болза колдук кезии шупту бажыңнары одаар болуп турар. Ынчангаштың байдалывыс бо хүнде болза чүгээр деп болур, чүл дээрге хүнде ийи катап машина-хөлгелеривис болза хөмүр уургайындан хөмүрлээштиң ийи катап хүнде эккеп турар болуп турар. Эрткен вектиң 1981 чылда ажыглалче кирген Улуг-Хем кожууннуң Шагаан-Арыг хоорайда чылыг электрик төвү ниитизи-биле 62 каът бажыңнарны одап турар. 28 километр, 462 метр узун хемчээлдиг чылыдылга хоорзалар таварыштыр одалга сезону үзүктелиишкин чок уламчылавышаан. Шагаан-Арыг хоорайда чылыг электрик төвүнде 100 ажыг кижи ажылдап турар. Ооң иштинде одалга суугузун башкарар цехте шупту 11 тускай эртемниг специалистер дөрт сменада ээлчежип алган 12 шак дургузунда чурттакчы чонну чылыг-биле хандырып турар. Үндүрүп турар хөмүрүвүс болза 160 тонна болуп турар хүнде. 10 хонуктуң хөмүрү артып каан, хөмүрүвүс үезинде кээп турар. Ынчап кээрге ам бисте болза берип турар градус болза амгы үеде 101 градус болуп турар. Дедир келген турбада болза 70 градус болуп турар. Даштыкы градустуң батканы-биле, сооган тудум-на график ёзугаар-ла расход, үндүрүп берер чарыгдалывыс, хөмүр чарыгдалы көвүдеп турар. Ынчангаш кажан чылыырга болза, хөмүрнүң чарыгдалы база эвээжеп. Каш чылдар бурунгаар одаар чүүлдүң шынары багай болганындан чылыдылга айтырыглары чогуур температура деңнелинге дүүшпейн турган. Чоокта чаа ооң чылдагаанын тодарадып үндүргенин Шагаан-Арыгда чылыг электрик төвүнүң участок начальниги Аян Кызыл-оол чугаалады. Ооң мурнунда болза чадаана-биле Элегестиң уургайларындан хөмүрнү одап турган, бо бистиң котёлдарывыска таарышпас, кыппас байдал-биле амгы үеде болза Каа-Хемниң уургайындан хөмүрнү алгаш одап турар бис. Ол болза качествозу эки. Мына бо бистиң котёлдарга тааржыр чылыгны болза бээри болза эки болуп турар. Чылдың одалга сезону эгелээр мурнуу чарыында суугуларны болгаш хоорзаларны удур септеп-селип, кышка белеткел ажылдарынче онза кичээнгейни угландырып турар болгаш, Шагаан-Арыгда чылыдылга төвүнүң күчү-күжү ам-даа четчир дээрзин инженер-техниктиг ажылчыннар бадыткап турар. Амгы үеде болза дөрт котёл одап турар бис. Ооң иштинде болза ам үнүп турар бо бүдүн Шагаан-Арыг хоорайның одаар болза, ам база бир болу хире улуг хоорайны одап турар болуп турар бистиң котёлдарывыс. Чылдан-чылдан эргилээни-биле бистиң бо котёлдар шуут улуг күштелгеге-биле бербейн турар болуп турар бис. Ынчап кээрге бо бистиң котёлдарывыс болза үезинде кылып ап турарывыс-биле бо хире мындыг улуг хоорайны, ам бо-ла хире немей мындыг хоорай туттунур болза, база бо-ла хире кылдыр чылыгны берип шыдаптар болуп тур бистиң котёлдарывыс. Мерген Ондар, Буян Монгуш, Белек Ооржак, телекомпания «Тыва 24».